Yeah. Pua. Yeah. Yeah. Yo. Karakoranaro jabo. Karakoranaro fato. Karakoranaro mbola hoavy. Karakoranaro mbola tsy teo. Yeah. Gadami represente. Pua. Bon. Tsika fa misy anôsy nandeha agny fa regnitsika zegny anôsy igny resaka esa bon, let's go, c'est parti. Fa misy anôsy zegny ritatsika tsy ataotsika lava video fa maro zegny mitaregny resaka méga de tsy ataotsika lava be le video zegny. Bon, fa misy anôsy nalefako agny zagnazava nino antony nandianany député Facebook Lise Hervé zegny nandeha amin'ny stade Baria Mahamasina. De eto za magnazava izy raha telo zegny antony nandianana agny. De azaveko eto raha telo aza voalohany zegny voalohany zegny le ambarako anareo zegny Lise Hervé zegny député Facebook izy zegny tsisy atoko politiky. Izy tsisy atoko politiky. Izy sady tsy agnatina atoko politiky. Izy sady tsy agnatin'ny TGV. Izy sady tsy agnatiny tokony steny. Fa izy ka olo trotra. Karaha tsika zao misy safidiny de misy asa zay misy candidat raiky fandaharana asan'ny candidat ity tiany de izy nifidy. Izy nandeha niposy le candidat igny. Fa tsy midika zegny izy niposy le candidat igny ka izy zegny tsy tia le candidat raiky ty. Azao? Non, tsy karaha zegny. Izy nandeha niposy le candidat fôtony le fandaharana le candidat igny tia fandaharany asa. Fandaharana asan'ny candidat steny zegny. De izy nandeha niposy le candidat. Azao? Fa tsy midika zegny ka le candidat le rajoelady zegny tsy tiany. Fôtony izy neutre, izy zegny izy tsisy atoko politiky, izy sady tsy rajoely, izy sady tsy steny. Azao? Fa izy olo trotra olombelogno karaha antsika, izy misy safidy, izy nadatsika vato, niposy steny sady nagnano propagande miaraka amin'ny steny. Azao? Ke maha olo trotra izy zegny de ohatra zao zegny rehefa hitatsika zay fa lany zegny rajoelina zegny. Azao? De rehefa lany rajoelina de olo nipoagnany zegny tsy lany de maha olo trotra izy de izy tsisy alahelo amin'ny steny, izy tsisy alahelo amin'ny rajoelina fa bon izy fa nagnano tokony vitany miposy candidat steny amin'ny fitiavany steny am'le fandaharana asanazy de izy miposy. Maha olo trotra izy kofa lany le rajoelina de izy fa niverina maha olo trotra izy. Azao? Kofa hita fa candidat nitoagnany zegny tsy nahazo zegny. Azao? De niverina maha olo trotra izy. Ma le nahaizantsika izy, le maha comédie izy, le maha député Facebook izy lavalava zegny. Niverina izy. Rehefa izy mipody de kofa izy mipody igny de nandeha zegny kofa zegny nandeha zegny le invitation zegny. Azao? Nandefa invitation zegny le matanky zegny moka izy zegny hitatsika koa izy io star. Azao? Maro mpanaraka izy de hita koa zegny izy songadiny be tamin'ny steny tagny. Azao? Niezaka izy nagnano comme nagnano pibo tamin'ny propagande tagny de hitan'olo izy nalaza be karazana pro-steny zegny izy. Azao? De kofa zegny vita le propagande izy miverina olo trotra de nandifasany pro rajoely zegny le olo amin'ny rajoelina ao carte invitation izy. Azao? Azao le izy fôtony zay fa vita le propagande. Azao? Fa vita asanazy tamin'ny steny tagny. Azao? De nandifasany
raduelina invitation izy azao de rehefa maolotrotra izy fa miverina maolotrotra izy mahacomédie izy azao sarotra aminazy azao anao zao nifasan'olo invitation amy resaka ny azao fanapitrahana filoham-pirenena zegny anao nifasan'olo invitation na za zao nifasan'ny radio invitation kanefa zany vitsy teny azao anao nifasan'olo invitation sarotra aminao anda zegny sarotra aminao andeha hivolagna anao za tsy andeha agny azao sarotra aminao volagna za tsy mila invitation nareo fa za manona foto za misy candidat nakasy teny kanefa zegny propagande fa vita azao fa hita fa raduelina fa lany azao de anao zegny mbala iositra fo zegny agnano mahery lofo fa za olo sy teny de za tsy angala invitation anao kanefa hitatsika fa député Facebook tsy olo misy antoko izy olo tsy agnatin'ny politiky voalohany izy olo tsy agnatin'ny politiky izy tsy agnatin'ny tsisy antoko azao boko tsara nagnano politiky nazy fa amin'ny député Facebook nazy azao donc sarotra aminah tsy angala le invitation de niresiny le invitation de nanolotra izy amle fampitranga le filoham-pirenena azao nanolotra tagny izy nanolotra tagny igny de nisy erreur kely nataony azao de erreur anazy i tsy tokony nagnano lambany antoko TGV zegny tsy tokony nagnano lamba orange zegny le erreur anazy azao zegny kely le erreur anazy tsy tokony nagnano lamba fa izy tokony nandeha tagny de nagnano lamba normaly karaha manolotrotra izy de naza invitation de tonga tagny de nagnano ambiansinazy fa izy tsy tokony nagnano orange fotony igny misy asiny be le lamba igny azao ke igny fo zay le erreur anazy de izy nagnano lamba orange igny zegny azao fa le nandiana tagny tsisy erreur izy boko mety raha nataony fotony izy fa niverina amin'olotrotra izy nagneky fa zay le démocratie baka zao rehefa olonao toagna anao de tsy mahazo de anao mila magneky fa olo ry nahazo azao fa tsy asiagna zegny le jery olona akaty tsy nahazo de tsy ho tiako mandrakizay zegny le candidat raduelina zegny tsy mety zegny le démocratie rehefa olonao toagna anao tsy nahazo de miverina maolotrotra anao tahaka anao tsy agnatin'ny antoko politiky de miverina anao de eo anao tsy maintsy manaraka le président mitondra eo azao fotony fa izy no laniny la plupart le vahoaka karaha zegny donc zegny izy koa zay fa niinvitendreo tary zegny izy de nagnano asanazy izy azao nagnano asa fahaizantsika izy manao asa amy FBO nagnano indirect mais de hitatsika izy nagnano lamba orange teo zegny le olo jiaby tetry non de igny zegny raha nataony tsy mety izy nagnano le lamba orange fa itokony tonga tary de nagnano olo trotra olo simple invité azao de nagnano direct izy raha be même tsy amy lambany antoko TGV de igny zegny igny vo le raha nataony tsy mety fa le ritongavany tamamasina normal be parce que député Facebook il serve zegny tsisy antoko politiky izy tsy mpagnano politiky izy sady tsy atokony TGV izy tsy atokony steny izy sady tsy agnatiny amle président candidat 11 candidat azao izy sady tsy agnatiny fa izy olo trotra olo ataontsika zegny mpampitokikolo amy FB de amle lazanazy zegny de angalana izy nagnano animateur kokoa izy safidy candidat toagnany karaha tsika jiaby olombelo misafidy zegny raha tiatsika zegny olo toagnatsika mais tsy midika atsika igny tsy ho tia raiky i fa bon atsika misy safidy olombelo seray misy safidy za ndatsabato ty za tsy andatsabato ty fa zay tsy midika za tsy tianao ke za ndatsabato araiky ato fitiavako ato tsisy zay fa
fa safidinazy nanao azy teny fa tsy midika zay ka tsy tia radio mandrak'izay zay normal be izy nangara invitation mandeha ta Mahamasina igny Mahamasina stade Baria igny fa le raha tsy mety nataony de izy nagnano lamba orange izy zegny le voalohany zay fa nataoko teo de faharoe le raha tsy mety nataony izy nagnano lamba orange de fahatelo amizay zegny le mamarina zegny atsika gasy zegny tsy tokony mampiady olo zegny azao tsy tokony mitondra raha lavitry azao hitatsika fa Lily Zervé zegny député Facebook hitatsika fa le namany jiaby artiste azao tegna namany zegny nanaovany filinginazy artiste manajera azao igny zegny tegna namany kanefa zegny le artiste namany amy jiaby io ro jiaby zegny tamy stade Baria to azao ro jiaby to ataotsika zegny maro zegny olonazy to namany azao de misy koa namany volana anao mavia manafinaka anao mavia zalanao mavia misy namany mikaiky koa fotony zegny fa vita propagande fa vita resaka fifidianana azao après 10 taogno koa azao après 5 ans niverigny izy amin'ny fiainana anazy andavanandra izy fa tsy nandiniky bon nino eky le adiny politike fotony izy tsy agnatiny politike izy tsy mpana politike de izy nagnatony namany azonao fotony agnatin'le artiste jiaby amy radio ao koa maro namany le manajerany artiste ao koa maro namany kamaradiny karaha azao de normal be izy koa nalena invitation sady mba niaraka nandeha nagnano fety amy namany izy azao fa tsy midika igny ke fitiavany radio na izy nanao radio hitatsika fa izy tsy nanao radio izy tsy nanao radio boko tsy agnatina tokony TGV fa izy nanao sy teny koa fa vita propagande izy fa nandatsika vatony sy teny de ino koa zegny azao fa vita propagande mipody amy manormaly izy amy mpanao asanazy amin'ny asanazy normal de igny nataony asanazy normal azao karaha zegny fa atsika tsy tokony mampitiky raha tsy dikany andeha atao laly azao raha ely andeha atao lavabe karaha ty azao fa atsika mila mireflesira karakory azao azovy marigny azao Lily Zervé député Facebook azao azovy marigny izy azao fa tsy tokony andeha karatsiana azao andeha atao nino kanefa zegny izy naletsika boka agnatin'ny comédie izy mipody amy macomédie izy azao nianina ro tetry fa nanjary Lily Zervé koa zegny député Facebook koa zegny tena misy pouvoir amy politique koa zegny koa fa izy magnano raha zegny de fa izy zegny tena namadiky tsy tia tandrazana non tia tandrazana izy matoa izy nandeha nanolotra fanipitrahana filoham-pirenena tary azao fitiavany tandrazana matoa izy naaccepté le invitation fotony tia le tandrazana de navy izy nakasitraka le filoha lany azao zegny atao hoe démocratie azao Lily Zervé tsy vita andeha nadoso filoha lany ary azao i tsy vita andeha nadoso ary boko tsy mavita andeha napetraka président steny tsy vita andeha napetraka président steny koa filohany fa izy olo trotra de zay fa tsy midika izy nandeha amy stade Baria de izy igny mpamadiky tandrazana tsy tia tandrazana tasy mpamadiky non ataotsika zegny anareo zao vola fa mpagnano politiky jiaby ao Madagasikara tsary namadiky palito la plupart mpagnano politiky tsika Madagasikara jiaby fa mpamadiky palito zao fa mpamadiky jiaby zao mivadiky amy tokony misy izy donc zegny tsy voalohany zegny tsika nahita député Facebook mivadiky ty nandeha tiky azao fa ela mpagnano politiky jiaby nazovy miboara jiaby mpamadiky palito jiaby ao ohatsy tsisy mpagnano politiky mitana teniny aboakany azao niany izy amina tokarikaria maraiza tokarikariany tsisy mpagnano politiky jiaby ao tsisy sérieux fa tsy député Facebook na raha niany mareo mila
ataonao rozy mpamadiky tanindrazana azao no voaka zegny atsika voaka malagasy azao mila mireflesira atsika mila mandiny kely azao fa ils servaient député Facebook izy olotrotra azao rehefa vita asana azy tamy sy teny de niverina matrotra izy de naza invitation amy namany izy nandeha fotony maro namany artiste Tamamasina presque namany daholo mpanakalo jiaby tao manajera jiaby tao normal be izy ko izy nandeha tany azao fa tsy midika izy nandeha tany ka izy nandatsika vato radioely fa izy nandatsika vato tamy sy teny azao fa kofa vita asanazy vita fifidiana iverina normal niverina amina taloha le fiainan'olo de nagnano karaha olotrotra izy aminazy invitation nandeha tany raha karaha zegny izy namagna fagnazavana anakatra ataoko lavabe fa de izy zegny député Facebook olotrotra i tsy mpana politiky i tsy satoky politiky izy fa izy olotrotra karaha atsika misy safidinazy na za ty nifidy sy teny mais tsy dika zay za tsy tia radioelina azonao raha karaha zegny za zao ko radioelina mikaiky za mandeha amy radioelina azao ko sy teny mikaiky za mandeha fa za lera ifidy lera andatsika vato za io za misafidy azova andatsako vato amindrozy azao raha karaha zegny fa zay le démocratie zegny azao zay le tegna tia tandrazana zay le tegna tia tandrazana azao misy fandiferana le fandiferana mihitsy amitsika tsisy azao mila mandevitra anao koa fa resy de fa resy zegny anao koa fa misy maresy anao ry de fa izy na resy izy nahazo de izy mandevitra anao le fandiferana ilaigna azao fa tsika tsy mila mitana rano fô jusque mbia ile tsy mampandroso atsika tsy mampandroso Madagasikara atsika mitana rano fô azao tsisy fandiferana azao raha karaha zegny de fa naboaka député Facebook fa ilaigna fandiferana azao